Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat berjumpa kembali bersama saya di channelnya Mas Irul Belajar Ternak. Sore ini saya akan memberi petunjuk dan sedikit tip ya buat para pecinta unggas, terlebih ayam hias. Ini saya punya ayam bekisar, namun dalam 2 hari ini dia ngorok guys ya. Jadi saya akan mengedukasi pada sore hari ini obat yang ampuh untuk ayam ngorok, baik itu ayam hias maupun ayam kampung, ayam jago juga ya. Ini guys, aduh ngeblur ya, Tentraklor. Oke, dan bagaimana cara mengobatinya, simak terus ya. Tetap tonton, jangan skip guys. Oke, caranya begini guys. Kita tangkap ayam kita ya, seperti ini. Terus kita ambil 1 kapsul. Jadi untuk pemakaiannya, setiap kali kita memberi pakan, setiap kali kita mengobati, kita harus menggunakan 2 kapsul sekaligus ya. Hanya saja cara pemakaiannya berbeda. Itu pengalaman saya pribadi dengan yang lain. Biasanya yang lain itu guys, itu cara penggunaannya, cara ngasihnya, biasanya itu diletakkan, dicampur dengan minumannya. Hanya saja versi saya berbeda, dan itu buat saya sendiri mungkin lebih akurat. Jadi kita langsung masukkan saja ya, seperti ini, tapi dengan cara dibuka dulu guys ya. Dengan cara dibuka dulu, saya kasih air, saya tetesi gitu. Jadi 2 kapsul itu, yang satu dibuka tadi diteteskan, dan 1 kapsul lagi itu langsung kasih masuk langsung ya, seperti ini ya. Langsung masukkan saja agar langsung ditelan. Nah setelah itu baru diurut-urut guys ya. Nah, seperti itu. Jangan lupa sambil dipijit ya. Oke. Nah jadi seperti itu contoh cara mengobati ayam yang sakit ngorok. Tipnya ya, di toko-toko terdekat pasti banyak lah, pasti jual di bedak-bedak, jual pakan ayam atau pakan burung pasti menyediakan Tentraklor ya. Cara pemakaiannya untuk ngasih ke ayam itu yang sedang sakit ngorok itu 2 kapsul sekaligus. 2 kapsul, yang satu itu dituang, dibuka karena ada tutupnya, itu dimasukkan, langsung dituang, kalau bahasa Jawanya itu disuntek gitu. Langsung telanin. Yang kedua, kapsul yang terakhir itu langsung masukin aja, nggak usah diencerkan, begitu guys ya. Oke, sedikit tip dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum.